Wel, gawn ni droi at lyfr y datguddiad, pennod 5, adnod 12. Teilwng yw'r oen a laddwyd i dderbyn gallu, cyfoeth, doethineb a nerth, anrhydedd, gogoniant a mawl. A chlywais bob peth a grewyd yn y nef ac ar y ddeiar a than y ddeiar, ac ar y môr a'r cwbl sydd ynddynt yn dweud, i'r hwn sy'n eistedd ar yr orsedd, ac i'r oen y bo'r mawl a'r anrhydedd a'r gogoniant a'r nerth byth bythoedd. Gawn ni ymateb gyda'r emyn cyntaf sydd gyda ni y bore yma. Cynllunio'r byd cyn lledu'r nefoedd wen, cyn gosod haul na lloer, na ser uwchben, fe drefnwyd ffordd yng nghyngor 3 yn 1, i achub gwael golledig euog ddyn. Wel, i ni'n troi am ein darlleniad ni y bore yma at lyfr proffwydoliaeth Daniel a pennod 9. Cyn ni'n mynd i ddarllen pennod 9. Daniel pennod 9. Mae'n bennod bwysig iawn yn y Beibl. Daeth Darius fab Achasferus o linach y Mediaid yn frenin ar deyrnas y Caldeaid, Babylon hynny yw. Ym mlwyddyn gyntaf ei deyrnasiad, roeddwn ni, Daniel, yn chwilio'r llyfrau ynglŷn â'r hyn a ddywedodd yr arglwydd wrth Jeremaia'r proffwyd am nifer y blynyddoedd hyd derfyn dinistr Jerusalem, sef 10 mlynedd a 70 o blynyddoedd. Yna troes at yr arglwydd yw mewn gweddi dair ac ymbil, gyda gympryd a sach lian a lludw. Gweddiais ar yr arglwydd fy nyw a chyffesu a dweud, o arglwydd, y Duw mawr ac ofnadwy, sy'n cadw cyfamod ac sy'n ffyddlon i'r rhai sy'n ei garu ac yn cadw ei orthmynion, yr ydym wedi pechu a gwneud camwedd a drwg ac wedi gwrthryfela ac anwybyddu gorchmynion a ddeddfau.
Ni wrandawsom ar dyweision y proffwydydd, a fi'n llefaru yn dy enw wrth ein brenhinoedd, a'n tywysogion a'n tadau, ac wrth holl bobl y wlad. I ti arglwydd y perthyn cyfiawnder, ond heddiw fel erioed, cywilydd sydd i ni, bobl Jwda, a thrigolion Jerusalem a holl Israel, yn agos ac ymhell. Ym mhob gwlad lle ralludiwyd hwy, am iddynt dy bradychu. O arglwydd cywilydd sydd i ni, i'n brenhinoedd a'n tywysogion a'n tadau, am i ni bechu yn dy erbyn. Ond y mae trigaredd a maddeuant gan yr arglwydd ein Duw, i ni wrth ryfela yn ei erbyn, a gwrthod gwrando ar lais yr arglwydd ein Duw i ddilyn ei gyfreithiau a roddodd i ni trwy ei weision y proffwydiad. Y mae holl Israel wedi torri dy gyfraith, a gwrthod gwrando ar dy lais, ac am i ni bechu yn ei erbyn, grefenedig yng nghyfraith Moses gwas. Cyflawnodd yr hyn a ddywedodd amdano ni, ac am ein barnwyr, trwy ddwy'n dinistr mawr arno, oherwydd ni ddigwyddodd yn unman ddim tebyg i'r hyn a ddigwyddodd yn Jerusalem. Daeth dinistr hwn arnom, fel y mae'n ysgrifenedig yng nghyfraith Moses, eto nid ydym wedi ymbil ar yr arglwydd ein Duw trwy droi oddi wrth ein camweddau ac ystyried y wirionedd di. Cadwodd yr arglwydd olwg ar y dinistr hwn nes dod ag ef arnom am fod yr arglwydd ein Duw yn gyfiawn yn ei holl weithredoedd a ninnau heb rando ar ei lais. Ac yn awr o arglwydd ein Duw sydd wedi achub dy bobl o wlad yr Aifft a llaw gref a gwneud enw i ti dy hun hyd heddiw, ydym ni wedi pechu a gwneud drygioni, o arglwydd yn unol a holl weithredoedd cyfiawn, erfyniwn arnat i droi i dy lyd a ddigofaint oddi wrth dy ddinas Jerusalem, dy fynydd sanctaidd, oherwydd am ein pechodau ni ac am gamweddau ein tadau, y mae Jerusalem a'r bobl yn wawd i bawb o'n cwmpas. Ac yn awr ein Duw gwrando ar weddi ac ymbil dy was, ac dy fwyn dy hun, par i ddwyneb ddisgleirio ar dy gysegr anghyfaneb. Fyny yw gostwng dy glist a gwrando, agor dy lygaid ac edrych ar ein handraeth, ac ar y ddinas y gelwir dy enw di arni. Nid oherwydd ein cyfiawnder ein hunain yr ydyn yn ymbil o thlaen, ond oherwydd dy aml drigareddau di. Gwrando o arglwydd, trigarha o arglwydd, gwrando o arglwydd un fynyw, paid ag oedi, wedi enw di sydd ar dy ddinas ac ar dy bobl. A thra'r oeddwn yn llefaru ac yn gweddio, yn cyffesu fy mhechod a phechod fy mhobl Israel, ac yn ymbil o blaen yr arglwydd fynyw dros fynydd sanctaidd fynyw, hedodd y gŵr Gabriel, a welais eisoes yn y weledigaeth, ac yffyrddodd am mi ar adeg yr offrwm hwyrol. Esboniodd i mi a dweud, Daniel, rwyf wedi dod yn awr i'ch hyfforddi, pan ddechreuais ymbil cyhoeddwyd gair, a deithim yna i'w fynegu, oherwydd cefais ffafr. Ystyria'r gair a deall y weledigaeth. Nodwyd 10 wythnos a thrigain, neu 70 wythnos, i'th bobl ac i'th ddinas sanctaidd, i roi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau. I wneud iawn am drygioni ac i adfer cyfiawnder trygwyddol, i roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth ac i eneinio'r sancteidiola. Deall hyn ac ystyria, bydd 7 wythnos o'r amser y daeth gorchymyn i ail adeiladu Jerusalem, hyd dyfodiad tywysog eneiniog. Yna am 2 wythnos a thrigain adnewyddir rheol a ffos, ond bydd yn amser adfyd. Ac ar ôl y 2 wythnos a thrigain, sef y 69 wythnos i gyd, yn y 70 wythnos, fe leddir yr un eneiniog, heb neb o'i di, heb neb o'i ochr, a difethu'r y ddinas a'r cysegr gan filwyr tywysog sydd i ddod, bydd yn gorffen mewn llifeiriant gyda rhyfel yn peri anghyfanedra hyd y diwedd. Fe wna gyfamod cadarn a llawer am 1 wythnos, ac am hanner yr wythnos neu yng nghanol yr wythnos,
bydd e'n rhoi terfyn ar aberth ac offrwm. Ac yn sgil y ffieithbeth dawan rheithiwr a eris hyd y diwedd, pan dywelltir ar yr anrheithiwr yr hyn a fywed. Wel, ni diolch i'r arglwydd am ei air ac yn gweddio ei fendith ar y gair wrth i ni gymhwyso'r neges i neges y groes y bore yma. Amen. Gawn ni droi nawr at yr arglwydd mewn gweddi, gawn ni dod a ceisio Duw gyda'n gilydd. Diolch arglwydd am gael bod yn yr oedfa y bore yma. Diolch bod gyda ni gyfle a rhyddid i ddod yn hyd eto, ni'n dod yn enw Iesu Grist. Ac i ni'n dod at ein Duw ni sydd yn Dduw mawr, tragwyddol, heb ddechrau yn y diwedd, y cyntaf a'r olaf. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod gyda ni geidwad sydd yn fyw, bod gyda ni waredwr sydd yn fyw, hefyd sydd yn dweud mae fi yw'r cyntaf a'r olaf. Yr un a fi'n farw ac wyf byw. Ac o arglwydd, i ni'n diolch bod ni'n dod ger bron y Duw byw tragwyddol nawr, fel ein tad yn y nef, ac fel ein Duw ni. Ac i ni'n dod i ddaddoli di ac i geisio di arglwydd, ti sydd wedi rhoi bywyd i ni, wrth gwrs. Ti sydd wedi rhoi bywyd naturiol i ni. Ti sy'n rhoi bywyd tragwyddol i ni, i dadnabod di. Ac o arglwydd, ti yw ffynhonnell bywyd, oddi wrtho ti, mae bywyd yn dod. Ac o arglwydd, i ni yn dod felly ger dyfron di i ddiolch i ti arglwydd, i daddoli di, rhoi mawl a diolch i ti y bore yma. Ac i ni eisiau diolch yn gyntaf o arglwydd bod ti wedi meddwl amdano ni. Bod ti wedi meddwl a threfnu ar ein cyfer ni yn ofalus iawn. A bod ti wedi addo bethau mawr o arglwydd yn yr hen amser, fel ni wedi darllen bore yma. Bod ti wedi addo bethau mawr trwy y Meseia i Daniel. A beth sy'n ein rhyfeddu ni yw, ti wedi meddwl, ti wedi addo, a ti wedi cyflawni hefyd. Ac o arglwydd i ni'n diolch. Mae hyn i gyd yn effeithio ni fan hyn bore yma nawr. Bod Iesu Grist wedi dod yn ôl y cynlluniau, yn ôl yr addewidion, yn ôl y proffwydoliaethau i gyd. Mae yr arglwydd Iesu wedi dod yng nghyflawnder yr amser. Mae wedi dod i'n byd ni. Fe ddath o arglwydd ac wedyn ni fe fuodd nifydd hyd angau. Hyd at angau y groes. Ac o arglwydd, i ni'n diolch i ti am hyn y bore yma arglwydd. I ni'n gweld y ras yn rhoi dy fab, yn rhoi achubiaeth i ni a bywyd tragwyddol na di ni ddim yn heiddi yn yr arglwydd Iesu. Yn rhoi dy fab annwyl i fod yn waredwr i ni, i fod yn aberth drosom ni ac yn ein lle ni a dros ein pechodau ni. Ac i wneud gwaith arbennig iawn iawn. I roi diwedd ar bechod, ac i ddod a chyfiawnder i mewn. O, arglwydd i ni'n diolch, ac i ni arglwydd i ni'n dibynnu'n llwyr y bore yma, ac i ni'n llawenhau y bore yma, yn aberth yr arglwydd Iesu Grist. Yn rhoes Crist y gorfoleddaf. I ni'n gorfoleddu bore yma o arglwydd, i ni'n mynd drist bore yma wrth feddwl am y groes. I ni'n yn wylo dros Iesu Grist bore yma, oherwydd mae e wedi dod, ac mae e wedi rhoi hynna dros ein pechodau ni. I ni'n wylo dros ein pechodau arglwydd, i ni'n wylo dros y rheswm o rhaid iddo fe farw, oherwydd ein gwrthryfel ni, wrth gwrs, oherwydd ein llygredd ni, fel ni wedi clywed nawr. Daniel yn cyffesu pechod, i ni'n gorfod gweud yr un peth arglwydd. I ni wedi yn naturiol mynd oddi wrtho ti. I ni wedi troi bant i'n ffordd ein hunain. I ni'n gwybod beth yw torri dy gyfraith di o arglwydd a dy ddeddfau di. I ni'n gwybod am hwnna i gyd. I ni ddim yn dy garu di fel dylen ni, nac yn caru'n cymydog fel ni'n hunain. Pechaduriaid i ni arglwydd. Ac i ni'n cyffesu hynny o'r newydd y bore yma. Ond diolch arglwydd. Bod na feddyginiaeth wedi dod, bod na drefen wedi dod i roi stop ar wrthryfel ac i roi calon newydd i ddyn sydd ddim yn gwrthryfela.
Arglwydd, i ni'n diolch. I ni'n diolch am Iesu Grist. O dim pechod yn dod o gwbl, dim gwrthryfel yn erbyn Duw, dim gwrthryfel yn erbyn y tad, dim ond difyddod, dim ond cariad. Ac Arglwydd, i ni'n diolch. Trwy i ni ymddiried yn Iesu Grist, trwy dy ras yn ein bywyd ni, ti wedi rhoi calon newydd i ni, i beidio â gwrthryfela yn derbyn di. I ni'n diolch, Arglwydd. Mae hyn i gyd oherwydd yr aber ar y groes. Ac Arglwydd, i ni'n diolch bod ti wedi cyflawni y proffwydoliaethau i gyd, cyflawni yr holl addewidion, a mae hynny'n dweud wrthon ni, allwn ni ddibynnu ar bob gair wyt ti'n dweud wrthon ni, Arglwydd. Allwn ni gredu bob gair wyt ti yn ei ddweud ac yn ei roi i ni. Helpa ni fod yn bobl sy'n darllen dy air di ac yn pwyso ar y gair bob dydd ac yn cymhwyso fe i'n bywydau ni hefyd. Ac Arglwydd, i ni'n diolch felly y bore yma am yr arglwydd Iesu. I ni'n diolch am ei fywyd glân, i ni'n diolch am ei aber, i ni'n diolch am ei waed ar y groes. I ni'n diolch bod iawn wedi cael ei roi am ein pechodau ni. Bod un wedi cymryd y felltith a'r gosb, a'r digofaint dwyfo, cosb Duw, llyd Duw, digofaint Duw yn erbyn drwg, wedi cael ei roi arno fe yn hytrach nag arno ni. A thrwy ei gleisiau bod ni'n cael iachad, bod ni'n cael meddylliant, bod ni'n cael ein cyfrif yn gyfiawn, a bod ni'n cael calon newydd o Arglwydd i dy garu di, ac i dy wasanaethu di, ac i ymladd yn erbyn bechod. Ac Arglwydd, felly, ni'n gofyn ti bendithio ni bore yma wrth i ni ystyried beth nath Iesu Grist, beth gyflawnodd ar y groes Calfarion. Ac ni'n diolch am y gair gorffennwyd, bod wedi gorffen, a bod gwerth tragwyddo i'r hyn oedd wedi wneud. Sy'n eisiau iddo fe farw to, sy'n eisiau ddioddef eto, sy'n eisiau ei aberthu eto, Arglwydd, un waith am beth oedd ddigon. A diolch, Arglwydd, am lanhad a cyfiawnder tragwyddol i ni wrth i ni ymddiried ynddo fe. I ni gweddio, Arglwydd, dros ein gilydd, dros y Pasg, i ni'n gweddio dros waith y clwb sydd wedi bod yn ystod yr wythnos, ac yn gweddio dyfendith arno ac ar y cyfarfod dydd Sul. Diolch yn fawr am y plant sydd wedi dod, Arglwydd, bendithia bob un, ac yn dy drigaredd gyrru nhw i fod yn blant i ti trwy Iesu Grist. Yn gweddio dros eu teuluoedd nhw hefyd, i ti bendithio nhw yn helaeth iawn iawn. Ac Arglwydd, i ni'n gweddio dros yn aelodau hyd, brodyr a chwiorydd yn yr eglwys, bendithio ni dros y Pasg, Arglwydd, cadw'n llyged ni ar Iesu, pen tywysog a pherffeithydd ein ffydd ni. Ac Arglwydd, nertha ni i lawenhau a gorfoleddu ynddo fe. Ac Arglwydd, i ni'n gweddio dros Gristnogion dros y byd nawr, Arglwydd, mae yn gyfnod pwysig, ond mae'n gyfnod anodd i lawer, achos bod yna erlyd yn mynd i fod ar rai yn y Pasg. Gweddio drostyn nhw, rhai bydd yn cyfarfod a bydd e'n risgu iawn i ddod at ei gilydd. Bydd e'n beryglus falle. Ni'n gweddio i ti bendithio nhw, ni'n dymuno bod nhw'n saff o Arglwydd, ac ni'n dymuno bod nhw'n fydlon i ti. Nertha nhw, Arglwydd, a chynnal nhw i ni'n gweddio. Ac Arglwydd, ni'n gofyn i ti'n derbyn ni nawr, derbyn ein diolch, Arglwydd, derbyn ein mawl a'n clod, mae'n ddigon gwan, derbyn ni yn eisiau dy wasanaethu di nawr fel diolch gyda'n bywydau, Arglwydd, ac i'n eisiau cadw yn agos at Iesu Grist, yr un a fi farw drosto ni. Ni eisiau cadw golwg agos ar y groes, lle gwneud popeth oedd i angen ein mwyn ni o Arglwydd. Derbyn ni felly ac aros gyda ni yn enw Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr ail emyn bore yma, caid modd i faddau byau, a lle i guddio pen yn rhwyfau dyfnion Iesu, sy'n gweidi ar y pren.
Wel, gawn ni droi nôl at lyfr Daniel, pennod 9, a darllen adnod 24 i 26 yn arbennig. Daniel 9, 24 i 26. Nodwyd 10 wythnos a thrigain, neu 70 wythnos, i bobl ac i ddinas sanctaidd, i roi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau, i wneud iawn am drygioni, ac i adfer cyfiawnder tregwyddol, i roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth, ac i eneinio'r sancteiddiola. Deall hyn ac ystyried, bydd 7 wythnos o'r amser y daeth gorchymyn i ail adeiladu Jerusalem, i dyfodiad tywysog eneiniog, yna am 2 wythnos a thrigain, 69, 62, adnewyddu'r rheol a ffos, ond bydd yn amser adfyd, ac ar ôl y 62 wythnos fe leddir yr un eneiniog, heb neb o'i di, heb neb o'i ochr, a difethu'r y ddinas a'r cysegr gan filwyr tywysog sydd i ddod. Bydd yn gorffen mewn llyfeiriant gyda'r rhyfel yn peri anghyfynedra hyd y diwedd. Reit, wel o ran cyd-destun nawr te i ddechrau, ni yn Daniel pennod 9, ble i ni yn hanes y Beibl, ble i ni o ran amser Iesu Grist. So os gawn ni'r sleid, nid aw sleid mewn munud nawr, i ni gael cofio ble i ni. Chi'n gweld fyna yr Hen Testament ar y chwith, y Creu, y Tadau, yr Exodus, mynd i wlad yr Addewid, wedyn y Barnwyr, wedyn y Brenhinoedd, a wedyn, lle mae'r siwtges fyna, exile, alltudiaeth. Ac oedd hynny, diolch yn fawr Geraint, oedd hynny nawr te i Babylon yn fras iawn 598 i 538. Ond mi ddechreuodd Nebuchadnezzar ymhell tipyn cyn hynny mewn gwirionedd, tua 615 falle, dechreuodd ymosod a cymryd pobl i Babylon. A wedyn 70 mlynedd mewn gwirionedd, ond dyna 598 oedd y rhai diwetha i Babylon, a 538 oedd y rhai cyntaf dod o'r wlad yna. Ac dyna lle i ni felly, yn y 6fed ganrif nawr te, cyn Iesu Grist. Ac i ni gyda dyn diwiol iawn o'r enw Daniel, a mae'n 80au, ac mae e'n superstar ysbrydol. Yn y Beibl, mae yna chydig o rai sy'n sefyll mas. Mae Joseph yn sefyll mas, a mae Daniel yn sefyll mas. Superstar ysbrydol, un y gallwn ni edrych lan ato fe, ac at i esiampl fel crediniwr ac fel un sy'n caru yr arglwydd. Mae'n 80au, a mae'n cynnal defosiwn personol i'r arglwydd, fel oedd yn arfer wneud 3 gwaith bob dydd. Mae wedi bod yn Babylon ers bod e'n ddyn ifanc.
Mae wedi bod yn ffyddlon i Dduw mewn pethau bach a mewn pethau mawr. Mae wedi cael ei ddefnyddio yn rhyfeddol, i chi'n cofio falle, bydd rai nhw'n chi'n gwybod, dehongli breuddwydion brenhinoedd, ysgrifen ar y wal, pan ddath hwnna, oedd e'n gallu dehongli fe a'i ystyr fe. Mae wedi bod yn ffyddlon ar hyd y blynyddoedd, ac wedi cyrraedd yn uchel iawn ym Mabylon mewn swydd gwleidyddol hefyd, a dal yn anrydeddus i'r arglwydd, dal yn caru'r arglwydd, ac dal i ddarllen ei Beibl fel petai. Mae'n darllen sgrôl Jeremia. Ar ôl yr holl blynyddoedd, yr holl mae wedi wneud, mae dal yn pwyso, mae dal yn cerdded gyda'r arglwydd. Nawr chi esiampl i chi a fi. Sdim byd wedi newid, 3 gwaith y dydd mae'n gweddio, a mae'n pwyso ar yr arglwydd a mae'n darllen fan hyn, sgrôl, wrth gwrs, sy'n cynnwys llyfr Jeremia. Ac mae'n darllen, wrth gwrs, o bennod 29, 10-11, dyma'r geiriau mae wedi bod yn darllen. Pan gyflawnir 10 mlynedd a thrigain, 70 mlynedd, ymwelaf â chi a chyflawni fy mwriad Dionis tuag atoch i'ch adfer, i ddod â chi nôl i'r lle yma. Ymlaen â ni wedyn, oherwydd mae fi sy'n gwybod fy mwriadau a drefnaf ar eich cyfer, medda'r arglwydd, bwriadau o heddwch, nid niwed, i roi i chi ddyfodol gobeithiol. Na chi adnodau bendigedig, yr adnod yma sy'n lan nawr. Bwriadau Duw ar gyfer ei bobl. Bwriadu, nid niwed, chi'n gweld, ond heddwch. Beth yw bwriad Duw ar eich cyfer chi bore yma? Beth yw bwriad Duw ar gyfer dyn? Beth yw bwriad Duw yn y Beibl ac yn ei addewidion? Nid niwed, ond gwir heddwch, shalom, wrth gwrs, bendith ar ein bywydau ni, i rhoi i ni ddyfodol gobeithio. Dyn ni ddim yn nabod Duw os nag ni'n gweld hyn. Os i ni'n ame hynny, neu os i ni'n meddwl bod ei fwriad fel arall ar ein cyfer ni, dyn ni wedi camddeall a dyn ni ddim yn ei nabod o gwbl. Nawr, bwriad Nebuchadnezzar oedd concro Jerusalem. Chwalu Jerusalem, wrth gwrs, a chwalu'r bobl mwyn i deyrnas ei hunan. Ond mae bwriadau Duw yn wahanol. Oedd e'n cosbi ei bobl, a wedyn ni mynd i wneud gwaith newydd gyda ni. Oedd e ddim yn ffeinal bod e'n cosbi, dros dro oedd e, wedyn oedd e'n mynd i wneud rhywbeth eto. Ac pan ni'n dod at y Pasg, nawr pan ni'n dod at y groes, i ni eto yn gweld dau fath o fwriad. Okay? Intentions, syniadau. Mae'r ysgrifenyddion a'r Phariseaid, mae'r arweinwyr Iddewig, a Satan, wrth gwrs, eisiau cael gwared ar yr arglwydd Iesu. Eisiau cael gwared ar fab Duw. Eisiau cael gwared ar y Meseia. A maen nhw yn tybio bod nhw wedi, pan mae'n hongian fyna ar y groes. Ond i ni'n gweld yr un pryd bwriadau Duw. Yr un pryd mae Duw yn cyflawni ei fwriad i roi i ni waredwr. Byddai'n aberth dros ein pechodau ni. A mae hwnna'n rhyfedd yn diwedd. Siwr ydych chi'n gallu esbonio hwnna'n llawn, mae'n anodd. Bwriad drwg dyn yn gwneud peth oedd yn gwasanaethu bwriad da Duw yr un pryd. Mae'n rhyfeddol. Mae bwriadau da Duw yn cymryd drosodd bwriadau drwg dyn. Dyn nhw ddim yn gallu stopo bwriadau da Duw. A mae hwnna'n hyfryd yn Duw, a mae hwnna'n arbennig i ni wybod. Ac felly mae Daniel yn darllen nawr te, a mae'n troi y gair, yr hyn mae'n darllen, yn weddi. A mae hwnna'n beth da iawn i ni wneud. Mae'n gweld a ddewid am gael dod nôl, a mae'n troi yn weddi. Mae'n cyffesu pechodau'r bobl, a mae'n pledio nawr am drigaredd i Dduw i gadw i addewid iddyn nhw gael dod nôl i Jerusalem. Ac mae'n cyffesu a mae'n ceisio trigaredd. So, adnod 9, credu sy'n dod lan nesaf, mae'n rhestru gwrthryfel y bobl, mynd ar ôl diwiau eraill, wrth gwrs,
torri cyfreithiau Duw, ond y mae trigaredd a maddeuant gan yr arglwydd Dduw, i ni wrth ryfela yn ei erbyn. A dyna chi neges yr Efengyl. Dyna chi ein gobaith ni. Dyna chi ras Duw. Ydyn ni wedi gwrthryfelwyr i ni, ond mae trigaredd i gael. Mae maddeuant i gael gan yr arglwydd Dduw. Ac i ni yn mynd i glywed mwy amdano fe nawr wrth gwrs. Ac mae Daniel yn gofyn. A wnaethoch chi sylwi beth sy'n taro fi yn y weddi yma, gwrando o arglwydd, mae'n dweud, enghraifft adnod 19, gwrando a gweithreda dy fwyn dy hunan. Dy fwyn dy hunan. Di ni ddim yn haeddu fe, ond mwyn dangos trigaredd Duw, mwyn dangos gras Duw, mwyn gwneud enw i gariad Duw. Trigar ha wrthon ni nawr. Gogoniant i Dduw. Di ni ddim yn haeddu dim byd. Gallai ddim bod ein gogoniant ni, ond gogoniant Duw, a'i gariad, a'i trigaredd rhyfeddol. Ac mae Duw yn ateb gweddi. Chi'n darllen y Beibl, allwch chi ddim osgoi e. Mae'n ateb gweddi, mae'n clywed, mae'n ateb. Dim wastod fel hyn, cofiwch, ond mae Gabriel yn dod. Mae Gabriel yn dod. Dyw e ddim wedi gorffen yn iawn, sa'n credu, ond mae Gabriel yn dod. A mae'n dod â neges iddo fe. Mae Daniel wedi bod meddwl am y 70 mlynedd cyn mynd nôl i Jerusalem. Ond mae Gabriel yn sôn am 70 arall. 70 wythnos, mae'n gweud yn y cyfieithiad sydd gyda ni, yn adnod 24. Nid y gair wythnos yw really, 70 saith. Gallwch chi gymryd fel 7 blwyddyn. 7 rhywbeth arall. Ond 7 yw'r gair. 70, 7 yn llythrenol. 77, chi'n gweld? Ac bydd rhywbeth rhyfeddol yn digwydd. Nid just 70 mlynedd wedi mynd nôl i Jerusalem, mae'r arglwydd yn edrych ymlaen. 70 ymlaen, a mae rhywbeth mawr yn mynd i ddigwydd. Llawer mwy. Beth sydd gan Dduw mewn golwg ar eich cyfer chi ac ar ein cyfer ni. Wel, beth sydd gan Dduw mewn golwg? Adnod 24 nawr te. Y peth cyntaf ni'n dysgu, nodwyd 70 wythnos i'r bobl ac i'r ddinas sanctaidd. Dyma'r peth cyntaf, i roi diwedd ar wrthryfel. I roi stop arno fe, i roi diwedd ar wrthryfel. Dyna'r peth cyntaf. Nawr, mae'r gair gwrthryfel yn golygu pechod, troi yn erbyn Duw. Mae wedi cael ei ddefnyddio sawl gwaith gan Daniel yn y bennod yn barod. Adnod 5, yr ydym wedi pechu, gwneud camwedd, troseddu deddf Duw, ac anwybyddu dorchmyniad a ddeddfau. I ni wedi mynd yn ffordd yn hynna. I ni wedi herio Duw. Yn lle i fyddhau, i ni wedi bod yn anifydd. I ni wedi herio Duw. Gwrthryfel. Ond y neges yw, ar ôl y cyfnod pan fydd y peth mawr mae'n digwydd, pan fydd y Mesaia'n dod, pan fydd e marw a neb gyda fe, bydd diwedd ar wrthryfel. A mae'r gair rhoi diwedd fan hyn yn golygu stopo llif rhywbeth. Fel se chi'n rhoi argae, fel se chi'n rhoi dam lan i stopo llif yr afon. Neu darlun arall ydy stopo llif gwad. Pan mae rhywun yn gweiddi, wrth gwrs, chi'n rhoi bandage, chi'n rhoi plaster, chi'n rhoi rhywbeth beth bynnag gallwch chi i stopo y llif na rhag dod. Ac nawr te, beth nath Iesu Grist ar y groes? Beth nath wrth farw ar y groes? Wel, nath e'n bosibl, chi'n gweld, i Dduw i roi calon newydd i bob un sy'n credu yn Iesu Grist, i roi stop ar llif gwrthryfel ein bywyd ni. Dyna
beth oedd Iesu Grist wedi cyflawni ar y groes. Doedd dim gwrthryfel yn perthyn i Iesu Grist o gwbl. Dim. Dim ond i ddigol. Dim ond cariad at y tad. Dim ond caru gorchmynion Duw. Gath ei roi, gath ei'r byd yma o dan y gyfraith. Cadw'r gyfraith yn berffaith. Dim gwrthryfelau, chi'n gweld. Ac yn marw wedyn ni i dalu am ein gwrthryfel ni. Ac oherwydd hynny, mae Duw yn gallu dod i fywyd person a rhoi calon newydd iddo fe. A nid calon i wrthryfelau yw e, ond calon fel calon Iesu Grist yw e. I garu Duw, i wasanaethu Duw, i fod yn ffyddlon iddo fe, i roi stop ar wrthryfel. Pam i ni bore yma fel Cristnogion eisiau plesio Duw? Pam i ni eisiau ei garu fe? Pam i ni eisiau cadw ei air fe? Achos mae trwy ei drigaredd wedi rhoi calon newydd i ni. Pam? Achos bod Iesu Grist wedi marw ar y groes i ddelio gyda'n gwrthryfel. Ac wrth gwrs, os ga i ddefnyddio darlun, i ni'n teimlo weithiau, falle bod y gwrthryfel, chi'n teimlo bod yn weithiau chi'n rhoi plaster, chi'n rhoi bandage, a mae tym bach o wad yn dod to. Chi wedi cael y profiad, di yn cweit wedi stopo. Beth chi'n neud, chi'n rhoi bandage to arno fe yn well, yn dyma. Wel, beth i ni'n neud pan i ni'n synhwyro? I ni'n cael ein temtio falle weithiau rhyw fath o wrthryfel. Lle i ni'n mynd? Nôl at y groes. I ni'n gorfod o nôl i edrych ar Iesu Grist yn marw ar y groes. Pam? I roi stop ar wrthryfel. Brad yn erbyn Duw yw e. Tramgwyddo Duw, unrhyw wrthryfel, unrhyw gwestiynu Duw, unrhyw codi yn ei erbyn a'i herio fe, ac anifuddhau. Stop. Oherwydd croes Iesu Grist. I ni'n diolch am y groes. I ni'n diolch am yr aberth y bore yma. Yn ail, yn dilyn mlaen yn straight, rhoi diwedd ar wrthryfel a therfyn ar bechodau. Rhoi stop ar bechodau hefyd. Yn yr hen gyfieithiad, selio bechodau. Seal sins. Okay? Selio, rhoi sel arnyn nhw. Cau rhywbeth yn saff, fel bod e ddim yn gallu dod mas. Chi'n selio rhywbeth, yn dych chi. Chi'n cael bagiau nawr gyda bwyd, yn dych chi. Sealed bags. Fel bod chi'n gallu rhoi bwyd yn y fridge neu yn y freezer. A maen nhw'n cadw nhw yn ffres, wrth gwrs. Does dim air yn mynd mewn, a maen nhw'n cadw nhw yn ffres. Ac gan i weld nawr yr un ystyr yn llyfr Job. Mae e'n defnyddio'r un gair a'r un darlun. Mae'n gweddio y byddai bob trosedd o'r golwg mewn bag wedi ei selio. Cyfieithiad Bible.net yw e, mae'n dda iawn. Mae'n esbonio fe i ni. Mewn bag wedi ei selio, am pechod wedi ei guddio dan orchydd. Rhywbeth oedd Job yn ceisio amdano fe, i selio bant ei bechodau. Ac darlun oedd yn dod i'n feddwl i wedyn gyda selio, dwi'n gwybod os bydd e'n help, yn y llun nesaf, yw gwastraff niwclear. A dyma'r math o beth maen nhw'n gorfod wneud i selio fe. Mae rhyw tank special gyda nhw, maen nhw'n claddu nhw weithiau yn y môr yn dyn nhw. I selio, pam? Fel bod y llygredd na, y peth pwerus na sy'n drwg, ddim yn dod mas eto, wrth gwrs, i selio fe. A na chi ddarlun o aberth Iesu Grist. Beth mae wedi wneud? Pam oedd e'n marw ar y groes? I selio ein pechodau ni mewn bag, neu mewn rhywbeth fel hyn. Darlu pictiwr yw hwnna, of course. Fel bod yr llygredd na ddim yn ein lladd ni, chi'n gweld. A beth mae hynny'n golygu te? Wel, wrth i ni gredu yn Iesu Grist, dyw'n pechodau ni ddim yn mynd i'n damnio ni. Allan nhw ddim. Maen nhw wedi cael eu selio ar y groes. Unwaith i ni'n credu mae ymhechod i oedd arno fe fyna ar y groes, mae e wedi ei selio. Dyw'r pechod na ddim yn gallu
roi damnedigaeth i fi nawr, bod ni'n haeddu hynny. Dim damnedigaeth. Mae wedi cael ei selio a gwaed Iesu Grist. Yn ail, dyw mhechodau fi ddim yn gallu meistroli arna i o achos aberth Iesu Grist. Mae'r grym yna i fod yn feistr arna i wedi cael ei selio. Ac wrth gwrs, cyn hir, bydd ein pechodau ni wedi diflannu yn llwyr. Byddwn ni ddim yn rhesenoldeb pechod o gwbl. Nawr te, peth cyntaf, dyw pechodau ni ddim yn gallu ein damnio ni. Mae hwnna'n rhyfeddol yn dweud. Mae'r condemniad wedi dod ar Iesu Grist. Y funed i ni'n ymddiried ynddo fe, yn rhoi ein ffydd yn wirioneddol yn Iesu Grist. Does dim damnedigaeth. Dyn ni ddim yn wynebu uffern. Dyn ni ddim yn wynebu colled tragwyddol. Dyn ni ddim yn wynebu'r tywyllwch eitha. Ac felly bore yma ni'n llawenhau wrth feddwl am y groes. I ni'n gallu canu yn rhydd. Dyn ni ddim dam gondemniad. O'n i'n meddwl am ddarlun yn ddiweddar bod dyn yn naturiol o dan gondemniad. Mae fel cerdded ac cwmwl mawr di dros i ben. A pobl yn gwlad ni, wrth gwrs, unrhyw un sydd heb Iesu Grist, mae barod o dan gondemniad. Mae'r cwmwl mawr yma. Ac os nad yw rhywun yn dod at Iesu Grist, rhyw ddwrnod mae'r cwmwl yn mynd i dorri. A mae digofaint Duw yn mynd i ddod, wrth gwrs. Y bore yma, os oes rhywun yma, neu rhywun yn gwrando, sydd heb ymddiried yn Iesu Grist, sydd heb wedi farhau am ei bechod, a pwyso ar yr arglwydd Iesu, chi o dan y cwmwl yma, neu ti o dan y cwmwl yma. Ac os ni'n cario ymlaen fel yna, ar ôl i ni farw, wrth gwrs, bydd ddim cyfle wedyn, a rhyw ddydd bydd y cwbl yn agor. A digofaint Duw, a tywyllwch ofnadwy, a dioddefaint tragwyddol, heb drigared, heb ras, heb oleuni Duw arno ni. Ac wedyn ni, y mater yma bod nhw wedi cael eu selio fel bod nhw ddim yn meistroli arno ni, bod nhw'n myfeistr arno ni. Nawr, os na bechod yn dyfeistroli di y bore yma, dwi'n i fod, achos mae Iesu Grist wedi marw i selio, ac i selio ei awdurdod e drosodd ti. A mae rhaid edrych ar Iesu Grist, mae rhaid edrych ar y groes, mae rhaid meddwl beth mae wedi wneud. Does dim un pechod, a mae'n brwydr barhaus, ond does dim un pechod i fod i lywodraethu arno ni, yn feistr arno ni, achos buddugoliaeth Iesu Grist. Mae mor bwysig. Lle chi'n mynd i gael buddugoliaeth? Lle chi'n mynd i gadw fel lawr? Wrth y groes, gan gofio beth mae wedi wneud drosodd ni. Selio fe. Selio i awdurdod e, selio i hawl ein damnio ni am byth. Mae wedi cael ei selio. Ac yn drydydd, i wneud iawn am ddrygioni. Ac wrth gwrs, mae'r darlun o iawn, atonement, yn dod â ni at yr aberthau, ac i ni'n dod at y darlun nesaf. Ac wrth gwrs, i ni'n gwybod bod Iesu Grist fel oen, wrth gwrs, yn cyflawni y darluniau yma o'r Hen Testament o'r aberth dros bechod. Beth oedd yn digwydd i'r anifail? Symboliaeth oedd ei gyd, wrth gwrs. Oedd pobl yn gallu rhoi i dwylo ar yr anifail, oedd yr offeiriad yn rhoi i dwylo ar yr anifail i drosglwyddo pechod, i drosglwyddo drygioni dyn, a llygredd dyn, ac anifuddod dyn. O beth oedd yn digwydd i'r anifail? Oedd yn cael ei ladd. Oedd ddim yn cael ei sbario o gwbl. Oedd yn cael ei ladd. Yn y fan a'r lle, ger bron Duw. Ac felly, oedd cosb Duw, chi'n gweld, oedd digofaint Duw, wrath of God, yn dod ar yr anifail, yn lle bod e'n dod ar y pechadur. A dyna'n union yw neges yr Efengyl, dyna'n union yw neges y groes. Mae wedi gwneud yn iawn, talu iawn drosto ni, mae'r gair yna'n bwysig iawn. Atonement i ddod â ni heddwch gyda Duw, fel bod Duw yn ein derbyn ni, fel bod Duw yn gwenu arno ni, fel bod Duw yn ein croesawu ni, ac yn ein cofleidio ni. Mae di rhoi
ei gosb, ei ddicter, ei felltith ar ei fab ei hunan yn ein lle ni. Diolch am hynny. Oherwydd croes Calfaria, mae Duw yn gwenu arno ni bore yma. Mae wedi troi i ddigofaint a'i felltith ar ei fab ei hunan, wrth gwrs, mwyn gwenu arno ni, mwyn agor i freichiau, i'n derbyn ni, a'n cofleidio ni. Ac wrth gwrs, dyna chi wedi profi, os chi wedi dod at Iesu Grist, dyna chi wedi profi, os chi wedi ymddiried yn yr arglwydd Iesu ac aberth y groes. Freichiau agored. Duw yn gwenu. Y ferf yn gwenu arno ni. Duw yn gwenu arno ni. Yn y gwaed oherwydd aberth Iesu Grist. Ac i ni mewn heddwch nawr, gyda Duw. I ni wedi cael ein cymodi gyda Duw. I ni'n gallu anghofio, dylen ni fod yn gorfoleddu bod yma. Mae rhai pobl yn meddwl ar ddydd Gwener y Broglith bod chi fod yn drist. Bod chi'n ail fyw fel petai a mynd trwy y dioddefaint. Mae'r dioddefaint wedi gorffen. Cofio amdano fe i ni a llawenhau ynddo fe i ni. Achos nawr mae Duw yn gwenu arno ni yn Iesu Grist. Mae wedi gafael ynddo ni a'n croesawu ni. I ni mewn heddwch gyda Duw. Dwi'n pechodau ddim ar yn sgwydau ni. Dwi ddim yn edrych yn gas arno ni. No, yn gwenu. Mae'n caru ni. A ni yw cannwyll i ligod yn Iesu Grist. Ac i fynd ymlaen, dyma ni. Hebreaid y fe sy'n nesaf dy fi. Jyst i gadarnhau na fi. Ar ddiwedd, unwaith am beth, ar ddiwedd yr oesoedd, y mae ef wedi ymddangos mwyn dileu pechod trwy ei aberthu ei hun. Dyna fe. Dyna ben llanw popeth. Mae'r berthau wedi gorffen sy'n eisiau nifael, mae mab Duw wedi wneud yna. A'r cyfan wedi dosblwyddo arno fe. Mae rhaid fi fynd mlaen nawr te, yn gloi, i roi terfyn, i roi stop ar bechodau, i wneud iawn am ddrygioni. Nesa, i adfer cyfiawnder tragwyddol. Dyna'r pwynt nesaf, i adfer cyfiawnder tragwyddol. Mae adfer fan hyn yn golygu dod â rhywbeth i mewn, cyflwyno rhywbeth. Cyflwyno i ni gyfiawnder tragwyddol. Mae hwn yn bwysig. Mae'r arglwydd wedi cyflwyno rhywbeth newydd i ni. Y syniad yma o gyflwyno mesur newydd neu trefen newydd, enghraifft, jyst i roi chydig o illustration nawr te, weithiau ych chi'n gweld ffordd newydd yn ydych chi. Bypass newydd yn cael ei gyflwyno, cael ei adeiladu ar ein cyfer ni i fynd heibio rai trefi ac yn y blaen i chi gael mynd yn gynt. Mae yna bypass. Ac mae hwnna'n cael ei gyflwyno fel mesur newydd. Yn ail, dyma chi mesuriadau gafodd ei cyflwyno llynedd, Clean Air Zones, coming in 2022. Ardaloedd arbennig, lle oedd yna drechion arbennig i gael air heb llygredd, wrth gwrs, dim ceir yn cymryd ac yn y blaen, mewn mannau arbennig. Mesurau arbennig yn cael ei cyflwyno, rhywbeth newydd yn cael ei gyflwyno. A dyna beth dwi eisiau pwysleisio, dim yn gwybod os dwi'n gwneud e'n glir, ond beth sy'n cael ei gyflwyno i ni oherwydd aber Iesu Grist yw cyfiawnder tragwyddol. Cyfiawnder tragwyddol. Sef, bod ni'n iawn gyda Duw. Ond mae'n cael ei roi i ni, mae'n cael ei gyflwyno i ni o'r tu fas i ni'n hunain. Nid ni sy'n ei ennill, mae'n cael ei roi i ni, mae'n cael ei adfer, mae'n cael ei gyflwyno i ni yn yr arglwydd Iesu ac yn aberth Iesu Grist ar y groes. Cyfiawnder Duw yw e. Beth mae hwnna'n golygu? Bod ni'n iawn o flaen Duw. Bod Duw yn ein gweld ni yn gyfiawn. A mae hwnna'n bwysig, mae'n wirionedd pwysig iawn. Bod Duw yn ein gweld ni yn gyfiawn.
Nid bod Duw yn ein gweld ni heb ein pechodau ni, a bod ni mewn rhyw le niwtral. Mae hwnna'n hyfryd, yn dweud, bod ni'n cael maddeuant a clirio ein dyledion, a bod ni mewn lle niwtral. Na, mae'n fwy na lawer. Cyfiawnder Duw, bod ni yn bodloni Duw, bod ni'n gyfiawn ger I fronau gyda cyfiawnder Iesu Grist, yn cael ei roi I ni. Mae'n bwysig bod ni'n deall hyn. Mae'n bwysig, unwaith I ni'n ymddiried yn yr arglwydd Iesu, I ni'n gyfiawn. Nid jyst bod ein pechodau, nid jyst bod y dyledion di mynd, mae'r account yn llawn. Mae'r account yn llawn o gyfiawnder Iesu Grist. Mae'n gweld ni fel petai ni heb bechod o gwbl. Mae'n gweld ni fel mae'n gweld I fab. Yn gyfiawn ym mhob ffordd o'i flaen a hynny trwy ffydd. Iesu Grist, trwy ymddiried, trwy bwyso ynddo fe. So Eseia nawr 61, llawen uchaf yn fawr yn yr arglwydd. Gorfoleddaf yn fy niw. Fel na I ni fod bore yma, canis gwisgoedd amdanaf, wisgoedd iachawdwriaeth, I'n achub I, teinodd fantell cyfiawnder drosodd. Mae di'n gwisgo ni a cyfiawnder Iesu Grist. Nes bod ni'n berffaith yn ei olwg. Dyna siwr ni'n gallu dod i'w addoli fe. Dyna siwr ni'n rhan. Dyna siwr mae unrhyw beth yn dderbyniol ger bron Duw yn ein bywyd ni. Trwy gyfiawnder Iesu Grist. Allwn ni byth a cael yn gwrthod. Os ni wedi'n gwisgo a cyfiawnder Iesu Grist, mae'n berffaith. Allwn ni byth a cael yn gadael yng nghyfiawnder Iesu Grist. Mae'n berffaith. Fel na ni yn sefyll ger bron Duw bore yma trwy ffydd yn Iesu Grist ac yn yr aberth. Mae berffaithrwydd fel gwisg amdano ni yn cuddio holl warth ein noethi a'n pechod ni. Un arall o Eseia, bydd y bobl I gyd yn gyfiawn. Yn iawn yn yngolwg I. Yn gwreiddio yn y tir am byth, yn flagurin a blenais, ac edrychwch ar hwn, fy ngwaith fy hun I'n gogoneddi. Pwy sy'n cyflwyno hyn? Pwy sy'n trefnu hyn? Pwy sy'n gwneud hyn? I ni gael bod yn gyfiawn. Nid yn ymdrechion bach ni I fod yn dda ac I dria gwella'n unan ar ryw nonsens fel yna. Na. Fy ngwaith fy hun. Duw sydd wedi trefnu fe. Duw sydd wedi wneud e. Iesu Grist. Duw sydd wedi dod yn ddyn a wedi fod yn byw yn berffaith ac yn gyfiawn. A'i gyfiawnder efo e. Yn cael ei wisgo amdano ni. Yn hardd ger bron y tad, oherwydd y groes. Oherwydd bod wedi rhoi fywyd glân I lawr yn aberth drosodd ni. Mae berffaithrwydd yn dod I ni, ei gyfiawnder Ac mae'n gyfiawnder tragwyddol. Tragwyddol. Sa'n gwybod pwy mor gloi I chi mynd trwy ddillad. Mae rai pobl yn gwero dillad mas yn gloi. Mae rhywbeth yn digwydd, chi'n colli staen, mae rhywbeth yn digwydd, cael dillad newydd wedyn. Mae plant yn tifu mas o'n nhw'n gloi iawn, a chi eisiau dillad newydd. Wel, mae'r wisg yma, wisg y cyfiawnder Iesu Grist, yn parabeth. Parabeth. I ni'n gyfiawn heddi, yr un mor gyfiawn heddi, a byddwn ni unrhyw bryd, ond mae'n mynd I bara byth. Dyw e ddim yn mynd I rydeg mas, dyw e ddim yn mynd I wero mas, dyw e ddim yn mynd I drilo, bydd ddim tyllen dod ynddo fe. Mae'n berffaith, a bydd e'n para byth I guddio ein gwarth a'n noeth ni, a'n plechodau, a'n haflendid ni I gyd, I fod yn dderbyniol ger bron y tad. Ac wedyn ni nesaf, I roi sêl ar weledigaeth a phroffwydoliaeth, I selio y gweledigaethau a'r proffwydoliaethau yn yr Hen Testament. Nawr, allwch chi gymryd hwn mewn dwy ffordd, a falle gallwn ni gymryd y ddwy, sy'n ots, rili. Yr un cyntaf yw, mae'n dangos bod y gweledigaethau a'r proffwydoliaethau yn wir. Popeth gafodd I ddweud, popeth gafodd I ddangos am y Meseia, be ddigwyddodd e. So pan oedd e'n marw ar y groes, fel aber, oedd e'n rhoi sêl
ar y cyfan wedi cael ei ddweud amdano fe. So, y llun cyntaf nawr te, neu'r llun nesaf sydd gyda ni, bod chi'n gyfarwydd â pat testing. Mae prawf yn cael ei wneud ar bethau trydanol. I ni'n gorfod cael nhw fan hyn yn y capel, mewn llefydd cyhoeddus, mewn caffi ac yn y blaen, chi'n cael test i weld ydyn nhw yn fit for purpose, chi'n gweld? Mae'r holl Hen Testament, yr holl addewidion, yr holl ddarluniau am Iesu Grist, yr holl broffwydoliaethau, fit for purpose. Berffaith. Ond nhw'n gweud y gwir. A mae'r ffaith bod wedi dod yn hyflawnder yr amser, wedi marw fel aberth ar y groes, wedi atgyfodi yn ôl yr ysgrythurau. Mae'r cyfan yn wir. A mae hynny'n golygu i chi a fi gallwn ni drysto'r cyfan. Pidwch ag amau y Beibl, pidwch ag chwarae gyda'r Beibl. I ni mewn dyddiau rhyfeddol iawn, rhyfedd iawn, fel eglwysi ym Mhrydain ar hyn o bryd, a mae yna rhwygo yn digwydd, a mae yna fwy o rhwygo yn mynd i ddigwydd, achos mae rhai yn stico wrth beth mae'r Beibl yn gweud, a mae rhai yn mynd bant o ddiwrthyn. A mae yna rhwygo yn digwydd nawr, a mae yna fwy o rhwygo yn mynd i ddod, dwi'n siŵr ohono fe. Ond mae rhaid i ni bwyso ar air Duw. Wedi cael ei selio. Popeth wedwyd am Iesu Grist wedi dod yn wir. Ond gallwch chi ddeall y selio mewn ffordd arall. Yr un peth a selio'r bag na gyda'n pechodau, chi'n cofio? Gallwch chi feddwl amdano fe bod nhw wedi gorffen na. Felly, y darlun nesaf yw selio twnnel. Mae lot o dynelu oedd un amser yn rhedeg reilway falle, a rheini mynd trwy'r twnnel. Ond am wahanol resymau, mae'r gwaith wedi dod i ben, y chwareli wedi dod i ben, y gwaith glo wedi dod i ben, y gwaith tin oedd yn bwydo mewn i'r stations, a mae'r lines yma nawr wedi cau. A mae'r twnnel nawr wedi wneud ei job, ond nawr wedi gorffen. Felly, chi'n cael off. A weithiau maen nhw'n newid nhw wedyn i ddefnyddio nhw i rhywbeth arall, falle i gerdded trwyddyn nhw. Ond maen nhw wedi wneud ei gwaith i gario'r reilway, a mae'r gwaith yna wedi gorffen. Wel, yn yr ystyr yna, mae'r proffwydoliaethau, mae'r darluniau yn yr Hen Testament, mae'r aberthau yn yr Hen Testament, maen nhw wedi wneud ei job. A nawr, mae wedi selio nhw. Sdim eisiau nhw ragor, sdim eisiau i ni aberthu anifeiliaid nawr, mae hwnna'n pointless. Dim ond rhywbeth oedd yn pwynto mlaen at Iesu Grist oedd e. Sdim eisiau'r seremoniau oedd yn yr Hen Testament arno ni. Mae wedi dod. A mae wedi rhoi diwedd ar hwnna i gyd ar ein cyfer ni. Just unwaith. Ar bnawn dydd Gwener y Groglith wrth gwrs. Mae wedi rhoi diwedd. Mae'r llen y deml wedi rhwygo. Sdim eisiau'r hen drefen. I ni'n cael dod nawr. Ger bron Duw trwy Iesu Grist. I ni yn rhydd o'r holl seremoniau, yr holl ddeddfau, yr holl bethau allanol yna, nid y ddeddf moesol, yn popeth arall, i ni'n rhydd o ddiwrtho fe. A beth ola, eneinio y lle sanctaidd olaf sydd fan hyn, yn y cyfieithiad, ond dyw hwnna ddim y cyfieithiad gorau, eneinio'r mwyaf sanctaidd. Ac wrth gwrs, yn Hebraeg, mae dych chi'r dywediadau yma, sanctaidd y sanctaidd. Holiness of holiness. Os mynwch chi, rhyw ymadrodd fel yna. Ac dwi'n meddwl taw'r lle yw e, ond person. Mae fel dweud arglwydd yr arglwyddydd, neu brenin y brenhinoedd. Ac felly, wrth gwrs, yr un sanctaidd. Yr arglwydd Iesu, y sanct. Mae e wedi cael ei eneinio. Mae wedi cael ei eneinio. Wrth gwrs, mi gafodd ei eneinio. Gafodd ei eneinio ar ysbryd glân. So, Luc 4 yn dweud wrthon ni, diolch. Dafydd fyna'n cael ei eneinio ydy gan Samuel. Beth oedd e'n golygu? Wel, oedd rhywun yn cael ei roi naill ochr i wasanaeth arbennig ac yn cael nerth ar gyfer y gwasanaeth na gan Duw trwy'r ysbryd glân. Ac i ni'n darllen yn Luc, diolch Geraint yn fawr, mae ysbryd yr arglwydd arnaf, oherwydd iddo fe eneinio i bregethu'r newyddion da i drodion. Iesu Grist nawr te,
Gafodd ei eneinio ar ysbryd glân yn y bedydd, dath yr ysbryd arno fe. Gafodd ei eneinio cyn marw, gyda Mair yn rhoi y potel enaint na drosto fe, Mair chwaer Lazarus, ac fe yw'r un sy'n yn eneinio ni ar ysbryd glân. Y dau beth wedi cael ei roi naill ochr i'r gwaith mawr o fod yn aber droson ni. Mae Duw wedi eneinio fe i hyn, ti'n gwybod? Dyma ei waith e. Gafodd ei roi ar gyfer hyn. Dyna pam dath Iesu Grist i'r byd, i farw dros rai fel chi a fi. Dyna o bwriad Duw, gafodd ei roi naill ochr i ganolbwyntio ar hwnna. A dyna mae wedi gwneud. A gafodd e nerth yr ysbryd glân. Hynny yw, yn ei ddyndod, gafodd e nerth yr ysbryd glân. I fynd bob cam i'r groes. I fynd bob cam i farw drosto ni. Ac felly gallai fe ddim methu. Gallai fe ddim methu. Mae'n bwysig iawn i ni sylweddoli. Oedd e'n byw, oedd e'n ddyn, yn ei ddyndod mi gafodd yr ysbryd glân i ddod arno fe. I roi e naill ochr ac i'w nerthu fe i wneud y gwaith yma. Dyna pam mae pechod wedi cael ei selio. Dyna pam mae diwedd wedi dod ar wrth rhyfel. Dyna pam oedd Iesu Grist yn gallu mynd a rhoi ei hunan drosom ni. Wrth gwrs, dyma sut mae hyn wedi cael ei gyflawni. Mae'n dweud nawr te am y Meseia, y bydd e yn cael ei ladd, heb neb o'i di, heb neb o'i ochr e. Dim yr Iddewon o'i ochr e, dim y disgyblion o'i ochr e, dim y tad o'i ochr e. Tra'i fod e ar y groes, yn cynrychioli'n pechod ni. Heb neb o'i blaid e. A chi le i fod, heb neb o'i blaid. Mae hwnna'n rhyw ddarlun o uffern wrth gwrs. Nid yn unig o pobl yn ein gadael ni, bod Duw wedi adael yn llwyr. Neb gyda. A beth yw unigrwydd erchyll gofnadwy. A beth yw gwir dywyllwch eithaf yn dyma. Neb o'i ochr e. Fel bod ni yn gallu profi Duw gyda. Duw o'n craidd ni. Beth bynnag i ni'n mynd trwyddo fe mewn bywyd, i ni'n mynd trwyddo fe gyda'r arglwydd. Ni thadawaf yn amddifad, ni chefnaf arnaf ddim. Mae o'n plaid ni, os yw Duw drosom, pwy all fod i'n herbyn ni? Achos bod wedi mynd, a neb gyda fe, mae Duw gyda ni, trwy ni ymddiried ynddo fe, trwy ni gredu. Beth bynnag i ni'n wynebu heddiw, o ran amgylchiadau, unigol, gwaith, teuluol, iechyd, beth bynnag yw e, mae gyda fi. Mae gyda fi, mae o'n haid i. Trwy yr arglwydd Iesu Grist, achos yr aberth. A beth mae'r aberth yna wedi ei gyflawni. Gallwch chi hefyd ei ddarllen yn yr hen gyfieithiad, bod wedi cael ei roi i farwolaeth, ond nid o'i achos ei hun. Ond nid o'i achos ei hun. Nid oherwydd fe ei hunan. Hynny yw dros eraill. A mae hynny'n wir yn dweud. Droson ni, Eseia 53 i orffen, fe'i torrwyd o dir y rhai byw a'i daro am drosedd fy mhobl. Nid oherwydd ei bechod nid amdano fe'i hunan, oedd e'n marw drosto ni, wrth gwrs. Oherwydd ein pechod ni, ac ein mwyn ni. Ein mwyn ni. Mwyn pechaduriaeth. Oedd wedi marw ar y groes. I ni'n stryglan weithiau i wneud rhywbeth mwyn rhywun arall. Neu hyd yn oed yn stryglan weithiau i wneud rhywbeth mwyn yr arglwydd. A mae wedi rhoi hunan ein mwyn ni. Nid o'i achos ei hunan, ond o'n achos ni ath e'r groes yna. Ond dyw e'n rhyfeddol. Dyw ei gariad yn bendigedig. Wel, ni'n diolch bore yma am yr addewidion hyfryd yma yn Daniel, bod nhw bron 600 mlynedd cyn y digwyddiad,
Maen nhw'n cael eu cyflawni'n berffaith yn Iesu Grist, wrth gwrs. Gadewch i ni addoli'r arglwydd bore yma am ei fwriadau ar ein cyfer ni. Nid niwed, ond heddwch, a bendith, a bywyd. Rydych chi wedi profi beth mae'r arglwydd yn ei fwriadu ar eich cyfer chi. Yn dod trwy Iesu Grist, yn dod trwy ei difarhau o'n pechod ac yn ddiried ynddo fe ac yn ei groes. I ni'n rhyfeddu bod Duw wedi meddwl, wedi trefnu ar ein cyfer ni a wedi cyflawni y cyfan i gyd. Ac i ni'n diolch i'r arglwydd am ei air, ac i ni'n diolch am ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Gawn ni droi at yr emyn ola nawr te. Gorffennwyd y Meseia roes ei fywyd dros bechodau'r byd. A'i rhyddid cyflawn drwy ei waed, cyflawnwyd diben aberth. Diolch, arglwydd, yw ein cri ni bore yma. Derbyn ein diolch, derbyn ein mawl, derbyn ni arglwydd, derbyn y diolch i gyd ar anrhydedd, a'r gogoniant, oherwydd y fwriadau di ar ein cyfer ni. O diolch, bwriadau o heddwch, nid niwed, bwriadau shalom, y bywyd llawnaf, y bywyd rhagwyddo, y bywyd o adnabod Duw.
O, diolch Arglwydd. Diolch am ein ceidwad, am ei fywyd wrth gwrs, ac am yr aber drud ar y groes. Diolch am yr iawn i gymryd ein melltith ni. Diolch am bopeth, Arglwydd. Bendigedig fyddo ti. Helpa ni, Arglwydd, i gadw'n agos at Iesu Grist. Helpa ni i gadw golwg mynych ar y groes o Arglwydd. A helpa ni dy garu di a dy wasanaethu di mewn ymateb o ddiolch. Gogoniant i'th enw di ym mhopeth. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a'r hollol gyda ni hyd nes y daw. Amen.